Bondia telespetadores, hamutuk fali ho Ika Moniz iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, ita-nia feto karreira tuirmai ne'e, nia koñesidu tebetebes iha área médika, nia espesialista ba labarik nian ou pediatra, nia mós asume kargu importante barak iha área médika. Di'ak, tanba agora daudaun ne'e, nia sei fó atendimentu ba nia pasiente, tanba ne'e, ita mai akompaña de'it nia profile mak tuirmai ne'e. Uluk, nia ema pesimista no melankolis. Situasaun no regras halo nia sai feto ne'ebé maduru, dixiplina no iha responsabilidade hodi atinje nia mehi sai doutora. Maski ho dezafius oioin, nia tau esperansa no esforsu boot hodi alkansa nia mehi no hasai lisensiatura médiku jerál iha Universidade Gadjah Mada, Yogyakarta, Indonézia, hodi realiza nia mehi husi ki'ik sai doutora jerál. Tinan barak ona nia hala'o nia atividade iha profisaun ida-ne'e. Iha tinan barak nia oferese nia an hodi halo tratamentu ba pasiente. Iha tinan barak mós nia hasoru kazu pasiente barak ne'ebé mai husi pasiente labarik. Ne'ebé nu'udar ema ne'ebé servisu iha área médika rekoñese no konsiente presiza halo buat ruma hodi kontribui ba labarik sira-nia nesesidade. Iha momentu ne'ebá, nia sente iha komitmentu no vokasaun boot hodi kontribui buat ruma. Nia deside kontinua nia estudu iha Universidade Katólika Filipina hodi foti espesialista doutora labarik ou pediatra. Agora mehi ne'e realiza ona. Nia koñesidu ho doutora espesialista ba labarik. Ema hotu koñese nia. Nia iha klínika espesialista ba labarik, fundadór no diretora ba Klínika Maternidade Nossa Senhora de Fátima, Fatumeta. Nia dedika nia an tomak ba servisu médiku no asume kargu importante barak. Ida-ne'e mak Virna Maria Gusmão dos Reis Martins Sam, feto potensiál ne'ebé nu'udar inan no feto ita bele apresia no banati tuir. Oke, di'ak telespetadores, ita asiste ona profile ne'ebé mak furak tebetebes i kapás tebetebes. Di'ak, agora daudaun ita-nia special guest ne'e iha ona ha'u-nia sorin. Di'ak, hakarak hatene, mai ita bá konversa hamutuk. Doutora Virna, di'ak ka lae? Di'ak, doutora Virna, karik bele fahe uitoan ba telespetadores sira, doutora Virna nia esperiénsia servisu ou agora servisu iha ne'ebé. Di'ak, doutora, agora ne'e mais ou menus hala'o hela knaar iha fatin ne'ebé de'it? Agora daudaun ha'u hala'o ha'u-nia knaar iha Maternidade Eskola Nossa Senhora de Fátima, maternidade ne'ebé ke dioseze nian, no mós iha kalan ha'u halo ha'u-nia prátika privada iha Mother of Perpetual Help Clinic. Mais ou menus durante servisu iha hala'o knaar iha klínika sira-ne'e, komesa hodi bainhira? Iha Maternidade Eskola Nossa Senhora de Fátima, hahú husi fulan Agostu ano 2010, iha ha'u-nia prátika privada, hahú iha fulan Novembru, iha tinan 2007. Doutora Virna, tanbasá mak hili loke klínika privada? Loke klínika privada, mais para atu fó tempu ka atu dedika ha'u-nia tempu ba ha'u-nia pasiente sira, labarik sira, ne'ebé ke presiza ha'u-nia atendimentu. Tanba se ha'u la iha klínika privada, difikulta uitoan inan-aman sira atu hasoru ha'u iha ne'ebé. Atu mai hasoru iha uma ka, atu bá hasoru iha fatin ida ne'ebé. Ne'e duni ha'u dedika ha'u-nia tempu, mais ou menus oras 4, oras 5, iha ha'u-nia klínika privada, para labarik sira ne'ebé ke presiza atendimentu husi ha'u, inan-aman sira bele lori bá hasoru ha'u iha tempu ne'ebé ke ha'u hakarak sira atu bá hasoru ha'u. Tanbasá mak doutora Virna hili atu sai espesialista pediatra nian, nusá la hili espesialista sira seluk, tanbasá mak hili área ida-ne'e? Durante ha'u hala'o ha'u-nia knaar hanesan médiku jerál, ha'u atende liu pasientes labarik. mais ou menus 90% husi pasiente ne'ebé ke mai konsulta iha ha'u ne'e labarik ki'ik. Tan ne'e mak ne'e maka hanesan sai hanesan motivasaun ida ba ha'u. Se ha'u hakarak atu trata sira di'ak liután, atu atende sira-nia nesesidades di'ak liután, ha'u tenke halo buat ruma. Ha'u tenke bá eskola tan, ha'u tenke foti espesialidade iha área ida-ne'ebá, para ha'u bele fó atendimentu di'ak liután ba sira. Uluk atu sai espesialista iha área ida-ne'e, maibé hetan difikuldade iha língua. Ida-ne'e tanbasá maka to'o hetan tiha difikuldade iha língua ida-ne'e? Sin. Ha'u foti espesialidade iha área pediatria, ha'u foti iha Filipinas. Entaun, iha ne'ebá, primeiru, ema sira ne'ebé ke, pasiente sira ne'ebé ke ha'u atu halo tratamentu ka ha'u atu halo entrevista ba sira, sira la hatene ko'alia lian inglés. Sira ko'alia liu sira-nia lian lokál, lian Tagalog. Entaun, ha'u tenke haka'as an aprende lian ida-ne'ebá. No mós iha termus ne'ebé ke iha universidade ne'ebá uza, hodi hakerek, hodi halo dokumentasaun ba moras ne'ebé ke iha, sira uza termus em inglês, lian inglés. Uluk kuandu ha'u halo ha'u-nia medisina jerál iha Indonézia, termus medisina ne'ebé ke uza iha Indonézia ne'e, termus ho lian Indonézia ho lian latin. Maibé diferente tebes kuandu ha'u to'o iha Filipina, termus ne'ebé ke sira uza ne'e, termus medisina ne'e, termus inglés. Entaun, iha difikuldade uitoan ba ha'u atu bele adapta ho ne'ebá. Konta dehan hanesan tenke estuda fila fali buat barak, ha'u fila fali estuda buat barak. Primeiru fila fali em termos de sira uza lian inglés ba iha termus medisina nian. Buat ne'ebé ke uluk ha'u estuda iha Indonézia, ha'u la uza iha ne'ebá. Hanesan ita hatene, doutora ohin dehan dezafiu iha língua. Entaun, esforsu ho prinsípiu sá mak doutora uza iha momentu ne'ebá atu rezolve problema sira-ne'e? Ha'u haka'as an atu aprende sira-nia lian. Aprende Tagalog, i to'o agora mós ha'u sei ko'alia sira-nia lian. Iha tempu ne'ebá, aprende husi estudantes medisina sira, no mós aprende husi pasientes. Kona-ba termus inglés ne'ebé sira uza iha universidade ne'ebá, ne'e mós ha'u aprende husi ha'u-nia senior sira, aprende husi estudantes medisina sira, ha'u lee mós, ha'u tenke estuda fali husi livru, i ko'alia beibeik-beibeik ho ema lokál sira-ne'e, para bele entende sira-nia hakarak ne'e saida, para bele entende sira dehan saida. Liuliu kona-ba moras. I dala ruma, kuandu iha tempu ne'ebé ke livre uitoan, ha'u haree sira loke televizaun i haree sira-nia movie sira, sira-nia filmes, ho sira-nia lian, para bele hatene halo nu'usá mak liafuan ba kolares uitoan-uitoan, ko'alia, halo nu'usá mak atu hatete liafuan ida-ne'ebá, i aprende husi buat sira-ne'e hotu, husi meius barak. Di'ak, telespetadór sira labele sees an lai husi ita-boot sira-nia televizaun, tanba ami sei fila fali depois de break. Nafatin iha programa Feto iha Karreira. Di'ak telespetadores, obrigada sei nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Di'ak, ami sei konversa nafatin ho doutora Virna, tanba ne'e labele sees an husi ita-boot sira-nia televizaun oin, maibé antes ne'e, mai ita bá haree took doutora Virna halo saida mak ne'e. Tuir de'it ha'u. Doutora Virna, sambil ko'a, ita sambil konversa bele ka lae? Bele. Oke. Doutora Virna, ami hetan informasaun katak uluk sei ki'ikoan doutora Virna hasoru dilemátiku iha doutora Virna nia mehi iha futuru ida-ne'e oinsá? Mais ou menus bele fahe uitoan ba telespetadór sira. Atu dehan dilemátiku lae, tanba uluk ha'u sei ki'ik, ha'u sempre dehan ba ha'u-nia aman, ha'u hakarak sai madre. E depois, ha'u-nia aman dehan lae, ó sai médika. Entaun, ha'u dehan, ha'u sai médika, ho sai madre hotu dala ida. Ha'u-nia aman dehan fali ba ha'u. Entaun, ó sai médika tiha lai, mak depois, ó hakarak sai madre, ó sai madre. Oke. Di'ak doutora, mais ou menus bele konta uitoan ou bele fahe uitoan prosesu husi dezafiu to'o mehi ne'e realiza? Sin, hanesan uluk ita iha Indonézia nia tempu, iha prosesu funu nia laran, ne'ebé buat hotu difisil. Atu ba eskola, ba to'o universidade, atu tama universidade ne'ebé ke di'ak ne'e, iha difikuldades barak. I depois hanesan ha'u komu tama iha Universidade Gadjah Mada, iha ne'ebá atu tama ne'e tenke tuir UMPTN, se liu husi bolsa de estudu governu nian, bele tama ho fasil, maibé hanesan família ida ne'ebé ke ema tau matan iha tempu ida ne'ebá, entaun ami hatene ami an katak bolsa sira-ne'e kala sela ba ami. Ne'e duni, ha'u tenke haka'as an. Ha'u tenke haka'as an, estuda maka'as. Momentu ne'e iha programa ida, bolu dehan Penjaringan Bibit Unggul Daerah. Programa ida-ne'e tenke iha notas di'ak desde SMA kelas 1 to'o SMA kelas 3. Entaun, ha'u haka'as an. Ha'u estuda, ha'u sempre hetan primeiru lugar, hanesan notas di'ak, ranking 1, to'o kelas 3 SMA. I depois, komu ha'u-nia profesór sira haree dehan ha'u-nia notas di'ak, entaun sira inklui ha'u iha programa penjaringan bibit unggul daerah, bolu dehan PBUD. I to'o tempu ne'ebá, to'o tempu ne'ebé ke sira fó halo anúnsiu dehan husi SMA 1, husi SMA liu. Entaun ha'u tama iha lista ne'ebé ke sira simu iha Universidade Gadjah Mada, sein tuir teste ida. Ha'u la liu ujian UMPTN, maibé sira simu ha'u sein teste. Ne'e tanba doutora Virna ninian notas ne'ebé di'ak, entaun la presiza tuir teste momentu ne'ebá. Sin, programa ida-ne'e, programa ida ne'ebé ke hahú foun, universidade sira foin halo atu buka fini ne'ebé ke di'ak husi provínsia sira. Entaun, husi SMA 1, ami na'in hira mak tuir programa ida-ne'e i ha'u sira simu hodi tama iha medisina sein tuir teste ida. Ne'e maka momentu ne'e temi dehan PBUD, Penjaringan Bibit Unggul Daerah. I ha'u-nia aman kontente tebetebes tanba saida mak nia hakarak, ha'u bele realiza. Oke, di'ak doutora, karik doutora mós bele konta uitoan mais ou menus durante ne'e servisu, esperiénsia, liuliu esperiénsia servisu husi inísiu to'o agora, oinsá ninia prosesu no mós asume kargu saida de'it durante ne'e? Uluk, Indonézia nia tempu, ha'u asume kargu hanesan xefe Puskesmas Maloa, iha Bairru Pité. Iha tempu ne'ebá ha'u sei status hanesan PTT, pegawai tidak tetap, iha Indonézia nia tempu. Depois de servisu tinan rua, i depois tama iha ita-nia prosesu referendu. Entaun, buat hotu para tiha hotu, ita halai, fahe malu, buat sira-ne'e, fila fali husi refujiadu ba iha rai seluk, entaun ha'u komesa servisu iha Baucau. Servisu iha NGO Médecins Sans Frontières, MSF, iha ne'ebá, servisu iha Departamentu Pediatria. To'o ha'u-nia oan moris tiha, i depois ami muda mai Dili. Iha Dili, ha'u servisu nafatin ho NGO, momentu ne'e ita funu hotu ona, iha tempu difisil, entaun ha'u servisu ho asisténsia médika Portugal, AMI Portugal, i durante la to'o tinan ida, i depois ha'u muda ba servisu iha Klínika Kooperativa Café Timor nian, iha ne'ebá mós mais ou menus ha'u servisu iha tinan ida nia laran. I depois iha tempu ne'ebá Padre Jacob Filomeno hanesan Ministru Edukasaun ho Saúde, husu ha'u-nia disponibilidade hodi servisu iha Ministériu Saúde, asume kargu hanesan diretora ba polítika planeamentu iha Ministériu da Saúde. Liu tiha mais ou menus tinan ida, ha'u husu lisensa ba Ministru Saúde, doutór Rui, hodi bá eskola tan, bá foti espesialidade iha área pediatria. Agora daudaun, doutora asume kargu tolu iha Ministériu da Saúde ne'e, kargu saida-saida de'it mak agora doutora asume hela? La'ós iha Ministériu Saúde nia laran, ha'u la kaer kargu ida iha Ministériu Saúde nia laran, maibé ho despaxu ministeriál, despaxu ministeriál ne'e dehan katak ministru hasai despaxu hodi hatudu ha'u atu asume kargu hanesan, primeiru hanesan prezidente ba Komisaun Eradikasaun Pólio nian, i Komisaun Nasionál ba Eradikasaun Pólio nian. Segundu, sai prezidente ba ekipa ida, grupu de espertu iha área medisina, atu haree ba problemas imunizasaun i fó konsellu ba governu ka ba ministru ka ministra atu toma desizaun iha área imunizasaun. Ida fila fali, kona-ba eliminasaun ba moras sarampu ho rubela. Ya, jadi, kargu tolu ne'e nomeadu husi ministru. Iha tempu ne'ebá, komu ha'u kedan husi ministru Nelson, i depois tuirmai ministra Seo, i agora mós ha'u sei asume hela kargu tolu ne'e. Nu'udar fundadór no diretora iha Klínika Fatumeta, oinsá mak prosesu to'o iha ne'ebá no dezafiu sira-sira de'it mak durante ne'e, nu'udar fundadór, diretora hotu, hasoru durante ne'e? Tinan hitu liubá, tuir loos ne'e ami na'in-haat maka Dom Alberto Ricardo bolu atu komesa estabelese maternidade Fatumeta. Ha'u ho doutór Sam i irmãs Carmelita na'in-rua. Momentu ne'e ho apoiu dioseze nian, ho apoiu governu nian, ami prepara buat hotu-hotu, komesa husi ekipamentus, komesa husi halo rekrutamentu ba staff sira ne'ebé atu servisu, prepara ai-moruk, sala de operasaun, buat hotu-hotu iha maternidade para hodi bele komesa hala'o maternidade Fatumeta. I preparasaun ba ida-ne'e lori tempu naruk, mais de tinan ida, ami halo preparasaun, hodi hameno sasán sira, i to'o ikus mai, ita-nia prezidente iha tempu ne'ebá, doutór José Ramos Horta, ho primeiru-ministru señór Xanana Gusmão, maka hamutuk ho Dom Alberto inaugura maternidade ne'e. Dezafius barak, tanba buat ne'ebé ke ita foin hahú ne'e, ita tenke komesa, i depois ita haree di'ak ka la di'ak, i depois ita hadi'a, i depois ita troka, em termos de staff de'it mós, troka bá, troka mai, balun hakarak servisu, balun i depois para fila fali, tenke buka fila fali ema seluk, pasiente sira ne'ebé ke mai, komu buat hotu seidauk kompletu, sira complain uitoan, sasán ladún kompletu, entaun ami tenke buka meius para hadi'a buat sira-ne'e hotu. Dom Alberto iha tempu ne'ebá fó fiar ba ami. Tanba Dom Alberto fó fiar ba ami, entaun ami mós sente hanesan iha korajen para atu hahú, atu hala'o, i to'o ohin loron ami la'o tinan hitu. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ha'u-nia konversa badak ho doutora Virna, labele sees an lai, depois de break nafatin iha programa Feto iha Karreira. Oke, di'ak telespetadores, obrigada sei nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Di'ak, wainhira ita hakarak atinje saida mak ita hakarak iha meius oin-oin. Meius bele mai husi ita-nia an rasik, no mós dala ruma bele mai husi ema seluk, no mós dala ruma ita bele hetan motivasaun mós husi ema seluk. Hakarak hatene sé mak sai motivasaun ba doutora Virna, mai ita bá dada lia ou ita bá konversa hamutuk ho doutora Virna. Bele konta uitoan durante ne'e sé mak sai grande motivadór iha doutora nia karreira durante ne'e? Ha'u-nia aman. Depois de ha'u-nia aman mate, ha'u-nia kaben. Tanba ha'u besik liu ha'u-nia aman. I ha'u ko'alia saida mak ha'u hakarak, ha'u sempre ko'alia ho ha'u-nia aman. I ha'u-nia aman mós hatene saida mak ha'u hakarak. Oinsá mak doutora Virna nia papá hanorin valores moris nian ba doutora Virna? Ha'u-nia aman sempre hanorin ami dehan tenke haraik an. Haraik an, respeita ema seluk, no mós tenke moris simples. Ha'u-nia aman sempre hakarak ami-nia oan sira susesu iha sira-nia estudus, iha ami-nia estudus. Entaun, liuliu ba ami oan feto sira, nia sempre dehan ba ami, ha'u hakarak imi feto sira, imi tenke estuda, to'o imi atinje imi-nia mehi, to'o imi bele hetan diploma ida iha imi-nia liman. Para bainrua se imi enfrenta problema ruma iha imi-nia moris, imi-nia família, pelumenus imi bele hamriik mesak, i imi bele moris ho saida maka imi iha. Sentidu inan-aman ba doutora ne'e saida? Inan-aman ba ha'u ne'e hanesan domin ida ke rohan la iha. Ho doutora nia susesu ida agora ne'e, ida doutora atinje agora, liafuan saida mak doutora hakarak hatete ba papá? Atu dehan ba ha'u-nia aman ne'e, obrigadu depois la to'o. Saida mak nia halo ba ami, ami labele sura, ami labele selu. Saida mak nia halo ba ami, ami só bele halo fali ba ami-nia oan sira. Ida-ne'e de'it. Obrigadu la to'o ba nia. Agradesimentu la to'o ba nia. Buat boot liu ida-ne'ebá mós la iha ami atu halo ba nia. Uluk ami rona katak dehan uluk doutora pesimista, melankolis, i depois de tama tiha asrama, iha mudansa, mais ou menus mudansa saida de'it? Uitoan tanis, mas agora haree daudaun. Ko'alia buat ruma ke triste uitoan, matan-been suli lalais. Maibé, depois de ha'u bá eskola, mahasiswa, ha'u hela iha asrama, iha asrama madre sira-nian, koléjiu madre sira-nian, ne'ebé ke kompostu husi mahasiswa barak, mai husi rai barak, mai husi provínsias hotu-hotu, i eskola iha fakuldades ne'ebé ke la hanesan. Entaun, ami-nia personalidade mós oioin. Tama iha ne'ebá, hahú, iha tinan primeiru, iha programa ida hanesan OSPEK, hanesan mós iha universidade sira, mas iha ne'ebá bolu dehan POSMA. Iha momentu ne'e durante semana ida-ne'e laran, ami-nia senior sira, loroloron, hahú husi dadeer-saan madrugada, komesa ona hakilar ami, hanorin ami, to'o ami bá eskola, ami fila fali mai, ami tenke rona fali, fali sira-ninia hanorin, hatete ba ami peraturan ne'e, iha asrama ninia laran, saida mak ami tenke halo, to'o kalan ami atu toba mós, ami tenke lalin ami-nia kolxaun tun sa'e, tun sa'e, pinda husi kuartu ida ba fatin ida. Entaun, iha ne'ebá ha'u sente katak ha'u-nia karakter ne'e komesa forma oin seluk ona iha ne'ebá. I depois, ha'u komesa sai senior ona, ami-nia madre, ami-nia superiora asrama nian mós fó fiar ba ha'u durante tinan rua, sai hanesan, iha ne'ebá bolu dehan pengurus asrama. Sai hanesan pengurus asrama ne'e, ha'u tenke ajuda madre, tau matan ba meninas sira ne'ebé ke hela asrama, estuda sira-nia karakter, sira halo nu'usá, mai husi background família ne'ebé ke la hanesan, às vezes sira iha problemas entre sira, ami tenke rezolve sira-nia problemas. Entaun, komesa uitoan-uitoan muda ona ha'u-nia karakter ne'ebé ke husi moedór, tanis-teen, sai ema ida ne'ebé ke barani atu ko'alia, barani hatete saida mak ha'u hakarak, barani atu halo argumentu, barani atu hato'o, ha'u iha planu ruma karik, ha'u hakarak hanesan ne'e, ida-ne'e ha'u lakohi, barani mós atu dehan lae ba buat ne'ebé ke ha'u lakohi. Di'ak telespetadores, ambiente ne'ebé mak pozitivu, sei fó no sei muda ita sai ema ne'ebé mak pozitivu. Di'ak, nafatin de'it iha programa Feto iha Karreira. Oke, di'ak telespetadores, obrigada sei nafatin iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, hanesan ita-boot sira hatene katak Doutora Virna asume responsabilidade ne'ebé mak oioin, no mós envolve an iha atividade ne'ebé barak. Maibé, Doutora Virna mós inan ida. Hakarak hatene klaru liután, mai ita bá konversa hamutuk ho Doutora Virna. Doutora Virna, nu'udar inan, oinsá tau komitmentu iha família? Ha'u halo esforsu tomak, ha'u esforsa an para bele fahe mós ha'u-nia tempu ho ha'u-nia oan, ho ha'u-nia kaben, no mós ha'u-nia família, ha'u-nia inan, ho ha'u-nia maun-alin sira. Entaun, buat ida mak ami sempre halo dan tenke loroloron tenke halo tuir, ami sempre han hamutuk. Dadeer-saan, ami atu besik ami-nia oan sira, antes de sira bá eskola, meiudia, sira ne'ebé ke fila husi eskola ona, ami han hamutuk meiudia, ho ha'u-nia kaben, ho ha'u-nia oan sira, i kalan mós hanesan. Se mak ami labele mai ho tempu para atu han hamutuk, ami tenke fó-hatene malu. Hanesan, ha'u mak labele mai uluk karik, ha'u tenke telefone ba ha'u-nia kaben, ba ha'u-nia oan sira dehan imi han uluk, ha'u-nia kaben mak labele mai han hamutuk ho ami mós, nia tenke telefone ba ami dehan imi han uluk bá, tanba ha'u sei halo buat ruma. Ne'e wajib iha família, han hamutuk, ho kuandu ami-nia tempu hanesan kalan, ami reza hamutuk. Buat ida tan maka ami tenta atu halo para ami-nia komunikasaun ho ami-nia oan sira bele iha nafatin, para labele lakon komunikasaun ho ami-nia oan sira, ami fahe malu servisu. Bá eskola, ha'u mak lori ha'u-nia oan sira bá eskola. Pelumenus 30 minutus husi uma bá eskola ne'e, ami iha netik tempu uitoan para konversa. Ha'u bele konversa ho ha'u-nia oan sira, se iha horikalan ami ladún ko'alia ba malu karik, dadeer-saan ne'e ha'u lori sira bá eskola, 30 minutus ne'e, sira bele konta istória ruma ba ha'u, buat ne'ebé ke sira aprende, buat ne'ebé sira hasoru eskola, saida mak profesór sira dehan ba sira, sira bele konta uitoan ba ha'u, i ha'u mós buat ruma ne'ebé ke ha'u hakarak hato'o ba sira, ha'u bele hato'o ba sira durante ami-nia viajen, ha'u tula sira bá eskola. I ha'u-nia kaben, ninia servisu maka bá foti fali sira husi eskola lori mai uma. Ida-ne'e mós hanesan. Di tempu oan ne'ebé ke uitoan ami uza para hodi bele iha komunikasaun ho ami-nia oan sira. I mós, ami-nia komitmentu ida tan mak ne'e tinan-tinan mínimu semana rua ami tenke lori ami-nia oan sira sai hamutuk ho ami bá pasiar. Di'ak Doutora Virna, durante doutora nia servisu, oinsá ho família nia suporta ba doutora? Ha'u-nia oan sira dezde ki'ik kedan, sira hatene ami-nia karreira hanesan médikus, ha'u ho sira-nia aman nia karreira hanesan médikus, ne'ebé ke tempu limitadu tebetebes iha uma. Sira komprende, sira komprende, sira hatene, ami mós fó komprensaun ba sira. I maneira ne'ebé ke sira hatudu hodi suporta ami maka sira la halo problema barak ba ami. Ezemplu hanesan, sira hakarak hanesan han buat ruma. Sira hakarak atu han buat ruma. Maibé, às vezes sira halo sakrifísiu, papá ho mamá sei servisu hela, seidauk bele atende ita. Sira hein to'o tempu ida ne'ebé ke ami prontu ona para atu atende saida mak sira hakarak, mak sira foin hato'o ba ami. Ne'ebé hanesan sira, ho sira-nia komprensaun de'it, ho sira ninia estuda halo didi'ak, sira sempre tinan-tinan, sempre iha notas di'ak iha sira-nia eskola. Ida-ne'e de'it kontribui ba ami na'in-rua nia karreira. Halo ami na'in-rua mós, halo ami-nia karreira ho hanesan, ho fuan kmaan, ho laran kmaan, tanba ami lalika preokupa dehan, oh, Ha'u-nia oan ida-ne'e agora la pasa eskola tanba ami ladún fó hanesan atensaun ba sira. Maibé sira hatudu husi sira-nia rezultadu husi eskola nian, sira hatene hanorin malu, biin hatene hanorin alin, kuandu alin ladún komprende, husi maneira sira-ne'e mak hatudu dehan sira suporta ami-nia karreira. Agora, kuandu fali ba ha'u-nia maun-alin sira, ha'u-nia kuñadu sira, ida-ne'e automatikamente sira mós suporta tebetebes, sin. Oke, di'ak telespetadores, la sente katak ita iha ona programa nia rohan, hein katak prezensa husi doutora Virna bele motiva ita-nia feto maluk Timor laran tomak, ne'ebé mak bele dezenvolve no esplora sira-nia talenta. Di'ak, ho ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha hato'o obrigada wa'in, ha'u Ika Moniz, keta haluha ita hasoru malu fali iha programa Feto iha Karreira tuirmai ne'e. Tchau!